og útilið byrja að leggja á sléttri tölur og rita þá. Við búlum eftir 45 pílur eða í upphæðu 16. umferðar. Í riðli A kvenna á spjöldum 7 og spjaldi 9 það PFK, PFK og PFH. Í riðli B hjá konunum á spjaldi 14 og 15 það PFR, PG og PR. Við byrjum frá PFR að koma og taka við spjaldinu og það sem sagt á, ég er búinn að hefta hérna leikina við og það búið að rita í svona langflestum tilvikum liðskipanina. Hvernig hvaða leikmenn spila, hvaða leggi. Þannig að fylgist þið vel við því hvort búið sé að rita það Í riðli A hjá körlum spjald 10 og 11 PFA A-lið, PFO B-lið, PFH A-lið og PR B-lið. Við erum frá PFA A að veita þessu viðtöku hérna. Í riðli B á spjöldum 5 og 6 PKS B, PGA, PFKA og PSRB á spjöldum 5 og 6. Við erum í PKS B að veita því viðtöku. Riðill C á spjöldum 12 og 13 PFA B, PKS A, PG B og PFR A. Við erum bara að veita því viðtöku hér. Það riðill D sem 5 liða riðill. Hann spilaður á 4 spjöldum. Við setjum þar 2 leiki í gang í einum. Það fyrir leikurinn verður á spjöldum 1 og 2 og setja leikurinn á spjöldum 3 og 4. Og það PFA, PFK B, PFH B, PRA og PPA. Það byrja alla leikmenn að sýna hvort öðru virðing og vinsæld. Þetta gekk mjög vel í gær og við ætlum að ganga vel í dag. Það fara 2 lið áfram úr hverjum riðli. Og fyrir fyrsta legg í öllum leikjum fá leikmenn 6 æfingabílur og eftir það eingöngu 3. Ritararnir gæta þess. Veitir nú ekki kasta á spjöldum. Það segir bara Keimor, gangi ykkur vel og góða skemmtun. Og já, það að sjálfsögðu besta 17 og ekki besta 7 stefnarregurum. Þetta fyrstur í 9. Þetta eru leifar frá öðrum leikjum. Þetta besta 17 á fólk.
Guys, strákar koma hérna alveg byrjum. Einhverjir ekki byrjaðir? Komnir af stað? Ok, ég langar að koma einu á framfæri sem það þarf að vera mjög kristalskýrt. Fyrir aftan riðlablaðið er útprentun frá Dart Connect sem sýna hvor liðin er á heimavelli eða útivelli. Það er að segja, riðlablaðið sjálft sýnir ekki hvort liðið er á heimavelli eða útivelli, heldur það blaðið fyrir aftan riðlablöðin sem sýna hvort liðið er á heimavelli eða útivelli.
Hæsti leikur 6 kg. Mest leikur.
PFK1 hérna. PFK1 hérna. PFR 2 og PKS 2. Þarna, þessi. Já. Hver að fara að spila? Já, það kemur. Þetta hinn leikurinn. PFR 2. Hvað er það? Það hefur verið að spila eitthvað. Þessi, já. Svona. Ekki Matti klár? Býtu? Matti klár? Þegar ég labba í burtu þá er ég klár. Svona. Ég verður alltaf fólk að breyta klár. Ekki síðasta. Það verður einhver að gera þetta. Ska du leka komma? Let's go. Parada.
Yes! How could it not split this? Det var inte riktigt det. Linur og Bjarki segir Bjarki fyrir. Linur og Bjarki. Linur fyrir þau. Nei, ég á fyrir. Já, Bjarki fyrir honum. Take one off. Ja.
Þorvaldur og Hver byrjar? Þorvaldur.
Börja hér. Och Christian börjar. Ja, form. 6 spelare. Beklagar mig. Imorgon.
Kári og Hörður. Ég byrja. Hann fór bara aftur 3 ára eftir að ég byrjaði. Er þið búin að spila hér? Það var bara game on. Já.
Birgis. Emon.
Gökku í
Sorry. Guarda. Sista hörlun. Lotte Morten, Júdasson. Det var det mycket. Já! Geggjör! Hann brýr sér allt í toppin sko.
Byrja vist. Kom völstrókar. Já. Jæja.
heimalið og það Friðjón og Jón Hjaltanes. Það nokkuð upp á þeir byrja. Ægir og Martin. Hvor og Ægir. Þetta sem sagt til þess að hér.
Verið þá að gera kort to start. Þá gerir ég alltaf kort to start og vel alltaf. Tökum við á? Já.
Byrjar bara í 20 í 105. Já, Kári sagði hann byrjaði hann að fljúga.
Hérna er PFR heima. Nei, hérna er PG er heima. Það var Þorvaldur og Hörður. Valdi og Hörður. Þorvaldur og Hörður. Og PG er heima hérna. Og PG og hérna. Gerur kort og start. Það er eitthvað græni að. Já.
Einar og Guðni, Bjarki og Gustav. Bjarki og Bjarki. Bjarki og Björn. Og Bjarki Hjálmsson. BB. Þetta er 6.000 mann. 6.000. Já.
Vel gert. Skora síðast. Já, það skora. Axel och Björn.
Ja, vet. Hvað er næstu leikir? Hvað er næstu leikir? Hvað er næstu leikir? Guðvaldi. Hann sé ekki valdi hérna. Hver byrjar svona? Það er vel.
Jú, það bara opnið. Ég langaði bara að hitta Dóri. Já, þetta
Guys. Little bit.
Nei, leikurinn byrjar þá meira ekki ræða. En það í lagi hvort trainingi gangi ég ætla ekki að verða að skama mig neitt. Já, þú veist það. Klockan 6. Oké man, kom weer klaar. Grazie.
Ja, hvis vi godt tænker sig,
Came on. Leggur og leikur Bjössi og Grindavík. Hei, ég. Já, ég er búinn að skrifa einn leik. Já, ok, skiptir svona. Nei, ég bara sá hérna.
vet du flög? Det är fast jag får veta till. Jag var inte samma. Leggur og leikur, Auður og Grindavík. Takk fyrir skiljaðið sko. Gott leggur.
Já, geggjaður Morten.
stendur á blaðinu. Já, hann að tjekka þessu. Þá sem heimalið hér á hægið. Hann valdur PFK sem heimalið þarna líka. Ha? Nei, hvað valdur þú? Hvað gerður valdi? Hvað gerður þú? Já, þú voru að svara. En ég fer fyrir hérna með þig. Já. Það efstu leikur í fyrir hér. Kristján Einar. Haraldur Ford. Halli B eða Halli? Nei, Halli Einar. Þú heilir.
86 hestum. 32 já. Aperto Halle. Tyskland, vet du.
kemur kostingur. Já, ég kemur að skrifa þetta. Það er ekki bókstæðin. Kemur að gera. Este Oscar, sí. A ver, mira. No le voy a hacer, pero... Gemon. Christian hier.
Frekar Morten, ég var að taka við. Ég var einn.
Outside. Voor de mensen, ja, dan is het niks. Kom maar, Sergej. Kom. Síðan mér þetta aftur.
Hvað leikur til að fara á? Var ég? Þetta er búið hér, þetta ekki? Jú. Hvernig fór þessi leikur? PFK-an. PFK-1. Hvernig? 9. Ég veit ekki. Við höfum aldrei fiktað í stígunum, við höfum aldrei lagað þetta svona mæki. Það var lítið fyrir mér? Já. 7 mínútur. Hvaða leik viltu fá upp? Ég er að fara að setja Ariðir hérna í gang. Já, ég veit ekki. Já, hann er bara... Svitna ástæðin og... Já. Og matur. Bara matur? Já. Til í það? Það er eitthvað fyrir alla þegar? Jú. Matur? Það er eitthvað fyrir alla. Alveg klárt. Hvað er það? Ég er að ná í hérna... Já, svona... Scoreboard update. Hvað er í gangi þá? Já. Svo þarf að setja það inn í strími þannig að það sé á skjálfum, hérna. Já, scoreboardi. Já, sér. Nú er þetta bara svona. Já, og þú getur fært það til í raun og veru. Já, en ég er að uppfara það, þannig að það sé rétt scoreboard á. Já, en ég er bara að þú getur staðsett í raun og veru hvað sem er á skjálfum. Ég get feið. Get ekki svona. Já, það er bara... Hvað segirðu, Magnús? Það koma hérna húsráð og PR2. Hvaða lið verður þetta? PR2. Þú séu það ekki inn í PFH. PFH1 og PR2. Þetta er það sem er í gangi núna. Þú ætti að byrja einn leik. Settu einhverja leikmenn, það skiptir ekki máli og svo getur þú farið tilbaka. Veldu bara 2 leikmenn. Skiptir engum máli hvaða 2. Þetta ná fyrir þig. Býtu. Já, hana. Komið. En þú það oft eiginlega að gera það á þessu spjaldi. Og því að hann er að taka þá þetta hérna. Já, gera það.
hann. Og býtu, segðu mig hvaða leikmenn þetta eru? Þetta PFH 1 og PF2. Veldu eitt leikmann. Það kom inn. Ég voru með stiltu sem þú skammaði síðan. En ef við breytum, þú veist, breytum. Býtu. Svona. Hann alltaf í einhverju set inn skor. Ég alltaf ít á vitt að pakka hérna. PFH 1. Já. Og PR2. Ok, þetta ekki við það. Alveg góð. Nú er það komið. Já, býta þess, það er að lótast það. Ok, það er góð. Ég bakka. Nei, ég get ekki bakka til fyrir leik. Nei, ég er ríst. Já, ég get ekki bakka þessu. Herru, allan að sjáðu. Já, þetta er komið upp, sko. Og það er einn sem er spáð. Já, þetta er komið. Já, bingo.
Ég er með blaðið hérna sem að Ég er hérna ekki. Jú. Og hérna er Bíður og Freyr. Friðrik. Friðrik. Nei, sex bílur. Bíður og Freyr. Nei. Friðrik. Ég er Atli. Ég er hérna, já. Ég er bara að leta Albert. Ég er bara Þetta veitir. Friðrik. Hver er Friðrik? Ég er bara að leta Albert í dögum. Ég er líka Siggi ef að gengur illa. Já, ég skal... Simon. All right. Já. Já, það gáði ekki vel.
Takk fyrir það. Kitty og Friðrik, Kitty og Friðrik. Kitty. Hann sér það.
Albert sitter rätt av oss, Vannigan Albert. Ja, vi vet så sa han och jag kallar så. Jag tänkte jag vet att Albert, jag var inte Albert I tölvun sko. Ég hef þú var inn í fyrstu.
Vamos ao que está no braço. Queria promover.
Já, 94. Fyrsta tíma. Albert, no TV. Yeah.
Kamu langsung tekan saya gitu.
Flottir strákar. Vad säger du? Ja, jag vet inte. Fan, vad detta Hættur ekki um það.
Hvað er það? Hvað er það? Það er 5-1 þetta. Já, Það er 9-3. 9-3.
hann er hinni liðinu.
hittir ekki spjaldið sko. Það er að slupast að ég veit að það þarf að breyta stríminu.
Siggi.
One. Come on. Ya sé que
Halla!
net. Van elkaar. Van elkaar. Iemand dat was afstand. Ja, heel Serieus.
Gracias.
Já, ekki skrýta, hún reyndir skó. Það gengur ekki.
Andlitið sem við ekki búin að sjá. Sleppur ekki til það. Getur þú haldið á bílunum? Það er rosalega reyndar. Já. Það er ekki veitir. Byrjið alltaf á spjalli 6. Ég segi þig, Grindavík byrjar að spila 6, Grindavík byrjar að spila 6. Péturslið byrjar á 6, Bjössalið byrjar á 4. En eru við bara klárir þetta? Þannig að á fyrsta leik þá er Hörður og Alex og Morten og Alexander á 6. Og svo er Skráður og Jón. Ég tek fyrsta leik. En ég segi bara að sögja gangi ykkur út úr röðin. Var ég búin að gera við þig? Herru, bara áfram í dag. Ég var að taka eitt að áfram í dag. Það er fyndið. Ég var að taka eitt að áfram í dag. Herru, og Grindavík. Og Grindavík!
Sätta mig. Ben ik hem eruit zetten? Ja, dat is het. Kom! Oh, je get up here, hit me home. Alex, Wat is dat? hier geloof ik. Kom mee. Hvenær er 6 núna eða bara byrjað? Bara game on. Game on. Question. Sure. Hele tamam.
Peter left. Peter left. Gott að veita. 5-3 fyrir Grinda. Stefán Kankuel.
Måste komma hem, jag ska ta mig. Alveg bara kveikna ljósið sem að koma. Íbúið að kveikna sig, það var bara að taka hann. Hvað er það? Halkoni. Bjössi Alex. Bjössi Alex. Við erum unnið allir nema í. Forstart. Nei. Herre. Aftur við þá.
Já, en hann var ekki með grempu. Já, 57 eftir. Já, ég ætla að þetta aftur í. Já. Eða skiljið eftir. Já, 32. Já. Svona framæðilega. Takk fyrir leikinn. Takk fyrir leikinn. Ja,
Já, mynda það ekki símóta. Allir í símóta. Það líka allir í símóta. Alltid till måttet. Við ætlum að fara í verðlaunafhendingu fyrir liðamót kvenna. Ef við getum fengið þetta bara inn í salinn sem var stund. Takk fyrir. Áður en ég kalla upp Silfur og Gull hafa, þá vil ég minnast á það að þú að veita þriðju verðlaun hjá konunum. Það var annars vegar hjá konunum var það Pílutil Þórs sem var í þriðja sæti og Pílutil PFH Pílutil Hafnarfjörðar saman í þriðja sæti. Við erum búin að veita verðlaun til Pílukastfélags Skagafjarðar sem voru í þriðja sæti hjá körlunum í liðakeppninni. Það gefur þeim gott að smíða. Þá ætlum við að fara í þriðja sætis liðið í liðakeppni karla og það lið frá Grindavík. Það er þið þið. Pík 1. Wow. Það í skaut Pílufélags Reykjavíkur sem skipað af Brynju Herborg, Örn Róa, Nadíu og Þöru.
Þá verða sigurvegarar í liðakeppni kvenna, það tímufélag Grindavíkur, það Ásdís Sif, Sandra Dögg, Anna og Steinunn.
Alexander Altniksson. Alex ja, ég treysti honum bara fyrir. Alex Koni en það hjálpið Alex Koni á tóni eða ekki? Jú, ég er hérna á og Toni byrjar hún.
80. Jói Atli hérna. Let's go, guys. Let's go. Vamos again. Let's go.
Heitur Árni. Kemur. Yo no sé qué, sí. Og Alexander Sinki. Alexander Sinki. Vi smarter ikke, så. Jeg ved ikke. Ekki. Ja, 80. Geggjaður Lexi. Flot musik. Ja.
Gracias.